Kon interaktivo e presentashon tabata, mi ta haña e hopi great i hopi importante, sigur hopi balor pa e team di Estrella. Den na e club a duna e team di damas di Estrella un charla di teen dating. Esaki ta eigenlijk tambe pa bin di e parti di nos campaña cu nos tin e ultimo dieseis dianan cu ta Orange Aruba. Anto esaki tambe ta pa konsientisá tur nos komunidat i tambe nos damanan, den e kaso aki e tim di Estrella, i tambe pa gradisí e grupo aki ku den e temporada di e kampaña aki ku den dieseis dia a nan a para riba kaminda den wikènt pa kolektá plaka pa fundashon asina por rekaudá fondo. Dus esei tabata un parti tambe di gradisimentu na nan. Anto esei tambe nos kier a duna un danki na Always pa hasi entrega na nos di 75 pakete ku esaki nos ta bay hasi uso pa entrega na nos klientenan ku ta bin nos kas di refugio kual den momentonan di krisis i den momentonan ku nan ta yega nos kas di refugio nan e momento einan no tin nada ku nan. Anto esaki nos por hasi uso di nan. Ta paketenan di higiene unda ku nan ta haña diferente produkto. Anto esaki tambe nos ta hopi gradisí pa e donashon aki. Pa lucha kontra e violensia, pa kombatí violensia kontra mucha muhé i hende muhé en general. I e oraño eigenlijk ta pa ora bon ora ku e solo ta sali, despues di skuridat, despues di anochi, kiko ta sali promé? E solo. Anto ora kiko e rayonan di solo ta sali tambe nan ta mustra e kolor oraño. Esei ta e lus ku e víktimanan ta wak despues di por sali di e maltrato y di loke lo nan pa. Nos ta sumamente orguyoso di e team di Always Estrella Damas den e campaña di Fundacion Contra Violencia Relacional. Nan tabata voluntario varios dia, nan a nan tabata parti di e straatcollectie y a logra recauda mas di 5000 florin pa e fundacion y awe bou di nan mesun iniciativa nan kier a cera e aña di un manera diferente. No un fiesta di Pasco tradicional, pero un manera kon pa duna bek na komunidat. Dus nan a team up ku nos di Always kompra produktonan ku nos a hasi disponibel pa e dia di awe i nan a krea 75 paketenan di higiene personal. E paketenan aki ta traha ku hopi amor pa e damasnan. Nan a hasi un tremendo trabou i awe a hasi entrega di e paketenan aki na Fundashon Kontra Violensia Relashonal, kende awe tambe a duna nan un seminario over di Teen violence, relationship violence, dus nos ta sumamente contento cu e dia di awe. Mi kier gradici e fundacion pa nan cooperacion y sigur sigur gradici e damasnan pa tur loke nan a logra e luna aki. Nos ta yudando e fundacion pa give back to the community un banda. Nos ta yuda nan always tambe y pa nos parti e ta bon pasobra nos ta yuda hendenan cu tambe mester di un yudansa y nos ta hacié cu mil amor sigur. Anto nos ke yama danki na always tambe pa sigur invita nos pa yuda. Anto bra nos ta bezig cu colecta na Rotonde. Nos tin di dos siman anto mañana ta bay haci di tres siman cu nos ta hacié caba. Anto awe nos a yuda pa haci pa traha bagsnan pa ku nesesidatnan pa hende ku ta bai den e sheltersnan ora nan bai sali fen e relashon abusivo ku nan ta. Ami sinti mi bon, mi sa ku tin hende ku mester di un yudansa, anto sigur den temporadanan ki di give back bo ta giving back mas ku bo por pa hendenan ku ègt mester di dje i e ta pa algu bon. Anto mi ta kere tur hende ta enjoy esei i nos sa ku e no ta pa kualkier kos djis pa hasi pa awor. Ta ègt bai yuda un hende ku su futuro tambe.